jutust kallid sõbrad . Andke mulle tagasisidet , kuidas mind kuulda on , kuidas häälega on lood . Hallo , kas on mind kuulda ? Ivar , jaa , okei , aitäh . noh , aeg läheb kiiresti . alles oli 25. veebruar , täna on juba 15. märts . aeg jookseb ja 9. etapp on juba käimas , pea et nädal . ja oluline on tajuda , kuhu me liigume . nii et alustame tänast webinari , räägime teatud asjadest . kõigepealt noh , ütleme sellised uudised , mis meil kabinetis uuemat on see , et on ilmunud Pariisi ürituse , mis toimub 8.–9. aprill Pariisis . noh , ütleme niimoodi , mitte üle-euroopaline , aga teatud Euroopa regioonide foorum , kuhu siis ka meie oleme kõik teretulnud . ja seda on võimalik juba meie isiklikus kabinetis alustada , seal registreerumist ja hoolitseda siis endale lennukipiletite ja siis ka noh , majutuse eest . kui on küsimusi kellelgi , siis pöörduge oma ülaliinide poole , need aitavad teid ja kui tekib küsimusi , küll me siis asjaga ühele poole saame . mõned on siin mulle juba helistanud . nii , aga lähme siis tänase teemaga edasi , mis meil olulist on minu seisukohalt ja noh , ütleme , mida ma pakuks teile välja , kuidas edasi elada 9. etapist ega 15. ka kuskil seal taga , küüni taga ei ole kaugel naabrimehel , aga siinsamas meil endil protsessid kulgevad dünaamiliselt ja peale Pariisi juba järgmine üritus ongi meil Ecofestival , Ecofest , mis toimub Marina Gorkas Valgevenes . hakkame ka selleks ette valmistama . siin teatud lahendusi või noh , teatud otsuseid veel tuleb langetada . ilmselt selle nädala sees me saame ühele poole kokku lepitud Minski ehk siis Global Transport Investment ja Strunnei tehnoloogi konstrueerimisbürooga , mida ja kuidas me teeme . see on peamiselt on Ecotehnopargis Marina Gorkas üritus on puhtalt nende korraldada ja nende läbi viia , meie osaleme seal , aga Skyway Capital teeb ka selle üritusega seoses , teeb ühe sellise oma seminaripäeva . see nüüd selgub , mis päev see on , kas on siis ütleme 30. või on see 2. juuli või 30. juuni . nii et need asjad veel on selgitamisel ja igal juhul me mingisuguse sellise 3–4 tundi toimub tõsine vestlus ja saame kokku , ilmselt saame seal kokku ka tegijatega , kes vahetult tegijad on Ökotehnopargis , projekteerijatel , kes on vaguni ehitajatel , noh , vaguni junibusside , junibike'ide ehitajad , ratasmootori ehitajad , kokkupanijad ja Ökotehnopargi pealikutega saame ka kokku seal ja saame neid küsitleda , saame nendega seal rääkida . vähemalt sellised plaanid praegu on . nii et ma täitsa siiralt soovitan alustada juba enda strateegilist planeerimist selle aasta esimese poole lõppu ja teise poole algusesse , et varuta endale aega . ma olen noh , kindel täna , selles ei ole veel kokku lepitud , aga see on 99,9% kindel , et me lähme oma tiimiga siit Eestist , võtame kokku bussi ja saame sinna ilusti mindud , need , kes tahavad ja noh , ilmselt korraldatakse üheskoos selline retk sinnapoole . see on oluline üritus . selleks ajaks me oleme juba edasi jõudnud etappidega .
Nii et ja seal on mida vaadata, mida kuulata, mida näha, saada endale toetust oma tegevustele ja mida ka pärast edasi anda. Ja see on tegelikult ajaloolised üritused kulla inimesed, nii et ma täielikult teid selles informeerin. No nii, noh, see on selline, siin on küll vene keeles kirjutatud, aga ma alustaks sellest veel kord, et mis tähendab 9. etapp meile täna. 9. etapp on, tähendab, sellel etapil tuleb investeeringuid, tähendab, suunata ehitusse, projekti 25 miljonit, aga see tähendab seda, et on varutud tagatisaktseid 7 miljardi eest. Me natuke hiljem siin eespool tagapool või räägime sellest, mis on praegu, millised üldse, mis aktsetega, tagatisaktsetega on tegemist, kuna mõned küsimused siin tekkinud. Ja sellel etapil on keskmine diskonto on 1,100 ja 1,225. Ehk see tähendab seda, kulla inimesed, et sisuliselt keskmisel arvutusel see näitab, et ühe aktsia väärtus, mille ma panen endale sinna riiulisse, firma registrisse või reestrisse, tema väärtus on, tähendab minu jaoks kulu, selle väärtuse kulu. Tema väärtus, nominaalne väärtus on $1, aga mina olen kulutanud investeerides, ma olen kulutanud alla ühe sendi, ehk siis 0,92 sendist, ühest sendist. Nii et alla ühe sendi ja alles 10. etapist asja hakkab üle ühe sendi, mina 1,2 senti, 4 senti ja nii edasi, 14. etapil on 4 senti. Nii et siit saate kaalunda ja kaalutleda, millega on tegemist ja millised saavad olema arengud. Aga siin on terve rida küsimusi. Reeglina küsitakse, noh, eelminegi kord, kui me vaatame, neid küsimusi küll ei ole siin, aga nad on, no, ma mäletan hästi, kui eelmine kord küsiti, aga millal siis dividende hakkab saama, millal aktsia väärtus tõuseb. Jah, loomulikult investor on selles huvitatud, aga selgelt on öeldud, et tegemist on, ja ma hoiatan lihtsalt, et te, noh, teaksite, et ei ole mõtet siin eriti tormata, ja tegemist on sellise, noh, ütleme, riskiprojektiga, aga riskid on ajalised riskid. Ja küsimus on selles, et kui küsitakse, et noh, mis tähendab ajaline risk? Ajaline risk on see risk, et üks tehnoloogia saab lõplikult mingisugune, no näiteks ankru talale tähendab selle tõmbetraatide noh, kinnitamine. Kuidas seda ratsionaalsemalt teha, et kogu tehnoloogiline sõlm, ehk siis üks kahe ankru vaheline lõik töötab normaalselt. See tuleb kõik ära kirjeldada, see tuleb dokumenteerida, mille jaoks, mitte selle jaoks, et see pärast riiulisse panna, aga selle jaoks, et pärast see dokumentatsiooni pakett alati tulevastele tellijatele edasi anda, et seda teha. Ja või näidata, et seda on nii tehtud järelvalve organitele. Nii et need asjad peavad olema dokumenteeritud ja kirjeldatud. Nii et selles protsessis võivad ainult ajalised riskid olla ja ajalised nihked. Aga see ei ole nii hirmus kui midagi muud, eks ole. Nii et 9. etapp on käimas, lähme edasi meiegi. Nii tähendab, vaadake. Siin on praegu toodud mõned sellised asjad nagu sisemine börs on sammu võrra lähemal. Mida see tähendab? Ja noh, miks pärast ta on lähemal sammu võrra? Kui me vaatame, ma võtan veel tagasi ühe hetke, näete, mis tähendab sisemine börs? Sisemine börs sisuliselt tähendab seda, et firma Eurasian Railway Systems Holding, kas on siis esimene või teine firma, neid on praegu kaks, ma pärast seletan teile, miks neid kaks on. Nüüd teine on ka tekkinud, mitte tekkinud, ta on asutatud või isegi noh, loodud. Ja. Selles on sügav mõte.
Ja see firma, ehk siis Global Transport Investment, kes on mõlema firma, ema firma, aktsed on seal ühesugused, ta kaalub, eks ole, et millal on mõtet või siis alustada, ütleme, ratsionaalsem oleks kokku osta mingi hulk aktseid juba sisemiselt nendelt aktsionäridelt, kes juba on reestris, kes tahavad mingi hinnaga müüa. Ja siis hakkabki kaalumine tähendab, millal see on. No näiteks 9-10 etapp, mida see tähendab? See tähendab seda, et sisuliselt ta on võimeline, näiteks keskmine sellise, noh, ütleme, kulu väärtus või kulu, mida üks inimene kulutab, on 1,2 senti ja ta hakkab selle asemel, et võtta omal riiulist neid 5 miljardit aktsiat, ta hakkab nendelt näiteks, kes on siin 7 miljardit, nendele, kes on siin 7,5 miljardit aktsiat, ehk siis endistele ja olematele, endistele investoritele, kellel, kes on ju aktsionerid, et kes nendest tahab lahti saada teatud osast aktsiatest, parem nendest juba tähendab nõnda nimetatud töös olevatest aktsiatest osta tagasi, kui uuesti oma uusi aktsiaid panna pandiks ja selle kaudu siis nendest lahti saada. Ehk siis teisi ta hakkab teatud mõttes tegema nõnda nimetatud sisemist businessit, aga kui on huvilisi, siis nendel on võimalik sellega teatud osas omast aktsiatest, omadest aktsiatest teatud hinnaga lahtiselt. Ehk see tähendab seda, et alates kuskil 10. 11. 12. enne lõppu on mõtet, oleks mõtet, kui mina näiteks otsustaks, siis ma vaataks, et sellel on tõesti jume olemas, et ma hakkaks avaks sisemise börsi, ehk siis firma sisese ja hakkaks tasapisi aktsionäridelt aktsiat sisse ostma ja neid uuesti välja panema, ehk siis neid teise ringlusse laskma, aga mitte võtma oma varudest neid aktsiaid, mis ma olen pannud. Ja pärast ma näitan, miks sellel on mõtet. Sellepärast, et firma ei taha kontrolli oma käest ära lasta, et mitte ei tekiks mingisuguseid selliseid, noh, ütleme, negatiivseid protsesse ja talle peab alati jääma 50% plus üks aktsia. Ja selles mõttes on valda kasulik seda teha. Teine küsimus on see, kas on kasulik müüa ja millised aktsiaid on kasulik müüa firma siiselt. Aga see on igal ühel enda küsimus. Nii et igal juhul need protsessid on tulemas ja seda on ka kasulik teha sellepärast, et teatud mõttes see on positiivne, kui minnes rahvusvahelisel börsile on indikaatoriks see, et toimub suure firma sisemine börs ja temal on sellised ja sellised protsessid seal. Ehk siis koteeringud on ja noteeringud on sellised, nagu nad on ja see annab tugevalt juurde minekul IPOsse. Nii, võtame edasi. Ehk siis nii palju sellest sammu võrra lähemal oleme. Ja sammu võrra. Millal see järgmine või millal see toimub, seda me näeme ja igal juhul kogene. Perspektiivid, mis tulenevad Global Transport Investment kompetentsidest. No, vaadake, miks pärast ma tõin, et perspektiivid siia välja. See on oluline, et me saaks kaaluda, millega siis on tegemist. Et me oleme siia maani kogu aeg rääkinud, vaadake, meil ainult transportitehnoloogia, vaat ei ole niimoodi. Ma tõin ainult olulisemad välja. See rivi võiks olla siin märksa pikem. Mis need on siis? Mis need kompetentsid on? Jah, loomulikult. Baaskompetents on Skyway transportitehnoloogia. Ehk terve kompleks, terve see intellektuaalne vara, mis on siin taga. Just uue põlvkonna transporti rakendamiseks ja kasutuse võtmiseks. Aga peale sellega koos töös või selle teostamise protsessis on tuletatud ja on saadud veel teised kompetentsid, ehk Skyway intellektuaalne tara ja valve moodulid, mis on olemas.
see on hästi suur äri. See on, me oleme siin ühes projektis praegu teinud põlve peal arvutust, et võrreldes olemasolevate tara üles paneku kui kahe meetrine, alla kahe meetr, ka, pooleteistkümnest kuni kahe ja poole meetrini tarad on kõik kallimad, kui oleks seda Skyway intellektuaalne tara. Ja igal juhul sellel on jumet. Sellega praegu tegeldakse ja see tehnoloogia on juba sertifitseeritud. Sellega on võimalik äri juba teha isegi ja juba tehaksegi. Nii et see on teine. Kolmas on eks, siis maakasutuse ja asustamise arengud, mis on võimalikud seoses selle tehnoloogia transporti arterite ülespanekuga. Loomulikult üks transportiliin, kiirliin või siis linnavaheline liin, noh, kui keegi küsib, et mis on kiirliin. Vaadake, küsimus on selles, et üks liin võib olla ülikiir rongide jaoks ja linna transporti põhimõttel liikuvate, et siis kiiresti liikuvatel rongidele. Ja kiirused on 150 kuni 500 kilometrin. Aga ratsionaalne on ehitada ülikiir trassi juhul, kui on tegemist 250 ja pikemate trassidega. Aga see tähendab seda, et nendel ei saa sõita 500 kilometrise kiirusega ja et nendel ei saa sõita hariliku linna transportiga, harilike junibussidega. Ja loomulikult ka junibaikidega muide. Ja loomulikult ka nendel saab ka vedada kargo, eks siis kaubavedu teostada. Nii et see kõik on ülimalt kompleksne. Ja sellega seoses hakkavad tekkima esiteks maakasutus paraneb. Ei ole tarvis tamme ehitada, teetamme, ei ole tarvis ristmikuid korraldada. See on kõik teostatav. Ülimalt kokkuhoidlikult. Ja see tekitab võimaluse luua juba tähendab selle trassi sellisesse logistilisse lähedusse tulevikus ja trassi ehitamise käigus asumid. Miks pärast sellel on jumet? Igal juhul sellepärast, et see kergendab ja loob ülimalt head võimalused transportimiseks, liikumiseks, ei ole tarvis jokerdada mööda teid ja nii edasi. Ehk inimesed hakkavadki nii nagu varem nad asusid jõe kallaste äärde, hakkavad nüüd kogunema, see ei ole päeva peal, see ei ole käsu järgne tegevus, aga selle arengu transporti, Skyway transporti arengu käigus hakkab ilmseks muutuma see, et on mõtet asumid luua mitte kuskile metsa vahele, aga just trassi lähedusse, kuna ta on ökoloogiline ja ta on kiire, kasulik ja noh, tervisele ja loodusele sõbralik liiklusvahend, mille jaoks ma hakkan jokerdama mööda neid teid, tolmuseid, ma ei tea, seal asfalt teid, bensiini raiskame need edasi, kui ma istun junibussi ja olen Tallinnas Tartus näiteks, poole tunniga või tunniga näiteks. Mis vahe sellel on? Nii et igal juhul see on kasulik ja siit hakkavad ka tulevased asumid tekima. Ehitus tehnoloogiad, ehk siis hoonete ehitus on olemas oma tehnoloogia, elamute, asumite ehitamine, tervete siis kompleksite välja ehitamine. Need tehnoloogiad on teatud mõttes on olemas nende põhimõtted, aga on ka tehnoloogilised lahendused olemas, seoses, mis on seoses torn majadega, mis juhul, kui see torn maja on ka ühtlasi ankrutala, kiir või tähendab või linnatranspordile. Need tehnoloogid on olemas. Hiljem ma näitan ühte pilti, kus on ka elamuehitus. Junitski isiklikult ehitab endale ühte sellist, ütleme, farmeri või siis talumehe maja. Energiatootmine. Vaadake, keegi praegu mõtleb, et Maslow räägib sellest, et sellest, et
keegi keerab seal jalgratast, ma lülitan välja selle, see siin lokerdab. Ja seoses sellega tekivad energia unibike'is. Ei. Vaadake, energia tootmine on võimalik ka seoses sellega, et meil on terve trassi ulatuses on palju ka vahed tugesid ja talasid, mis toetavad trassi. Ja need on head alused selliste õhuvoog generaatoritele, mis on välja töötatud. Neid on mitmeid mudeleid olemas, on paremaid ja halvemaid. Nad liiguvad väiksemast õhu sellisest puhest või liikumisest ja annavad juba elektrit. Ja iga selline tugi on alus sellisele generaatorile ja mehed on juba konstrueerimisbüroos välja arvutanud, et kui paika panna näiteks 10-kilomeetrisele trassile generaatorit, siis see trass genereerib juba tänu sellele, genereerib nii palju elektrienergiast, et kõik transport, mis seal liigub peaaegu, on võimalik selle elektriga varustamine ja pluss veel on võimalik müüa ka kõrvale. Ja teatud juhtudel, kui on trassi pikkused seal juba pikemad, on võimalik kuni 80% müüa kõrvale või anda kuskile mujale ja 20% läheb ainult ütleme selle trassi liikuva transporti tarbeks. Nii et energia tootmine, logistika voogude muundumine ja kujunemine uues loogikas ida-lääne põhja-lõuna suundadel planetaarselt, eks terve meie planeedi ulatuses. Mida see tähendab? On juba praegu natuke mõeldud selle üle, kuidas korraldada transporti voogusid, kuna see nõuab nende ümber korraldamist seoses uute trasside, uute võimalustega, uute kiirustega, kaubaveo kiirustega. Ja see tähendab seda, et hakkab täielikult uus selline suund uute logistiliste keskuste rajamine ja vanade sellise kontseptuaalne vanade logistiliste keskuste ümber ehitamine. Ja see on suund. See on teatud kompetentsid on siin olemas, aga nad on veel, ei ole piisavad. Ja viimane, mis ma siin toon veel välja täna, on see, et linnade muutumine ja asumite areng, eks siis reurbaniseerumine või reurbaniseerimine, mida see tähendab, eks siis linnadest inimeste laiali minek, linnade kokku kuivamine, aga see võtab kõik aega, aga see ei ole sugugi kaugel see aeg, ma olen veendunud, et inimesed hakkavad jälle loodusele lähemalle minema ja see võimalus täitsa tekib. Ehk siis linn jääb selliseks kultuurilise, ajaloolis, arenguliseks või koolituskeskuseks, aga inimesed lähevad maale elama. Ja see saab olema märksa kergem, mitu järku kergem ja soodsam, kui seda on täna, kui me liigume autode, busside ja nende kohmakate rongidega, mis nad täna on. See protsess on tulenemas, kui seda me veel näeme. No nii, vaatan, mis siin edasi siis meil toimub. Aha, võt siit ma tahtsingi teile näidata sellist asja, nagu selleks on see üks pilt, mille ma tegin Minskis või Vinitski näitas, et Eka Susadba Fermera Vinitska või siis talumehe Vinitski öko talumaja. Ta on kõik klaasist, keegi ütleb, täielik jama. Ei ole. Vaadake, see siin on mõeldud praegu niimoodi, et uba on selles, et ta on mitmekordne. Sees on hoov. Hoov on ka oma funksiooniga. Siin on rohekatus. Sees on täielik kõikide peenraid ümberringi ei ole. Kõik kasvatus ja kõik toimub siin sees. Klaas on eri klaas. Selle näete, klaas on ka omaette unikaalne. Seda kasutatakse, see on vakuum klaas, seda kasutatakse junibusside akende ja vaate
ekraanide tegemiseks, aga temal on tohutult soodsad soojus kindluse parameetrid, nii et mingi 20 milline klaas peaaegu, ja 20 natuke jämedam, täidab 25 sentimeetrise paksuse seina sooja pidavuse ära. Ja seda on võimalik täielikult klaasi teha, kus juures noh, keegi küsib, no ajaga siis on läbi paistav ei ole, on võimalik seda ka katta teatud kattematerjalidega, mis siis võimaldavad kord näha, kord mitte näha seda, mis on ühel pool või teisel pool. Nii et ja kasvatus juurviljade, puuviljade, marjade kasvatus toimub aasta ringselt siin kassett meetodil. Ja see on kõik võimalik. Ülimalt ökoloogiliselt, ülimalt kokkuhoidlikud ja jätkusuutlikult. Nii et no, selline üks versioon on Junitski. Nüüd seda me praegu ei vaata teiega, aga ma nüüd natuke selgitan, siin on küll vene keeles, aga ärge sellest eriti ebamugavust tundke. Ma kõik räägin eesti keeles, nagu te kuulete. Asutajaks on Global Transport Investment. Nüüd ma lihtsalt kordan natuke teises pildis, et mis millega on tegemist. Me oleme rääkinud sellest, et on olemas 70% aktseid, mis lasti välja, eks siis varuks või aktsiakapitaliks siia on pandud intellektuaalne omand ja lasti välja 70%, ehk siis 280 miljardit aktsiat on lihtaktsiat sellel firmal ja 60 või 30% on privilegeeritud aktsiat. 15% ehk siis 60 miljardi aktsiaga loodi Eurasian Railway Systems Holding 1 ja teise 15% teise 60 miljardiga samasugused aktsiad, samasugused privilegeeritud, loodi Eurasian Railway Systems Holding 2 aktsiaselts. Mõlemad on ühesugused aktsiaseltsid, peegel, mitte peegel, aga reaal pildis. Ja küsimus on selles, et vaadake, siin jõuti selleni, et 30 miljardit aktsiat on juba võõrandatud teatud, noh, ütleme, seltskonnal aktsionäridele. Ja see tähendab seda, et alla, vabandust, 29 miljardit 999 miljonit 991 aktsia, aga 30 miljardit ja üks aktsia on jäänud varuks. Neid ei ole veel, need jäeti siia ja selle jaoks, et edasi minna, loodigi Eurasian Railway Systems Holdings 2 ja selle jaoks, et järgmised 30 miljardit aktsiat töösse panna. Ja sellega seoses ongi olemas kaks Eurasian Railway Systems Holdingu kõik praktiliselt samade tingimustega toimivad aktsiaseltsi. Ja siin nüüd käibki selle teise aktsiate paketi. Mis toimub nendega edaspidi? See on, noh, ütleme, veel lähituleviku küsimus, nii et perspektiiv meil on. See on jutuks sellele, et kardeti, et noh, lõpevad siin aktsiad ära, mis edasi saab, näete, mis edasi saab. Siin on veel tohutud varud on olemas, aga aeg näitab, kuidas need asjad arenevad edaspidi. Nii, kas siin on küsimusi? Kui on küsimusi, kirjutage, ma ka kohe katsun nendele või üritan vastata. Ma ei näe küsimusi. Okei, lähme edasi. Nii, sellega seda me teame. Ja nüüd on näete, ma räägin veel sellist asjast, natuke on veel aega täna on meil eraldatud 40-45 minutit webinariks. Seal on mingi remont toimub sellel webinaride platsil. Aga stop, vabandust. Näete, ehk siis Eurasian Railway Systems Holding aktsionärid, millised meil võimalused on, me oleme siin, näete, selles kastis arvel. Ja nüüd mina kui üks aktsionär näiteks, kuidas ma saan osaleda tulevastes projektides ja mida see tähendab ja kus seda saab teha. Näete, küsimus on selles, et oletame, et on mingi projekt
projekt üks aktsiaselts on tarvis või projekt üks on käima panna. Sihtprojekt üks, projekti juhtimisfirma, sinna on tarvis aktsiakapitali sisse panna, et see firma käima panna. Mis võimalused on? Ühelt poolt, no näiteks kui variant, 75% on dollareid oodata, eks ole, või tahetakse panna, aga 25% saab panna sellest aktsiakapitalist 100 miljonist, ehk siis 25 miljonit on võimalik panna aktsiad, ehk siis Eurasian Railway Systems Holdingsi aktsiad. Kui aktsionär, teine aktsionär, investor seda aktsepteerib, ütleb, jah, ma olen huvitatud, see on arengufirma, pange need siia sisse, selle projekti käivitamiseks mina panen reaalraha, me saame veel juurde raha võtta ja projekt käivitada. Ja projekti selle seoses sellega luuakse aktsia, selts projekt 1, mille aktsiakapital on 100 miljonit. Ja see koosneb sellest, et siin on selle aktsiakapitaliks on 25% tinglikult, ehk siis koormatud aktsiate panek, nad on optsiooniga. See ei tähenda, et me panen, mina olen ära pannud ja keegi teine, ütleme see 25 miljoni sees, 25, kesime selle tegime, igaüks pani miljoni, aga me panime selle projekti käivitamise hetkeks optsiooniliste tingimustel ja pärast me saame need aktsiad tagasi ja need asendatakse teiste aktsionäride poolt, kas me läheme siit hoopis ära või asendame oma tulust need aktsiad ja need aktsiad, nendelt aktsialtelt võetakse see koormus maha, need, nad tegelikult kuskil ei liigu. Nad nagu olid seal registris, nii on, aga nendel on lihtsalt 20, no igal ühel meist 25-est näiteks ühele miljonile on pandud teatud piirangud, et nad on tähendab panditud või nad on ütleme panditud siia projekti teatud tingimustel. Kõik, mitte midagi muud ja optsioonilt me saame peale projekti realiseerimist, saame kas need saame tagasi, asendame rahaga ja võibolla see ongi üks selliseid optsioonilise lepingu tingimusi ja see on meie võimalus. Ja projekt juba omakorda, näete, tekivad projektil, projekt ühel aktsiaseltsil tekib juba omakorda võimalus välja lasta aktsiad ja neid aktsiad hakata siis nende aktsiate realiseerimise kaudu hakata siia raha kaasama investeeringuid sellesse projekti. Näiteks on, oletame, et see projekt üks on ökotehnopargi ehitus Eestisse näiteks. Miks ka mitte? Nii et täielikult on võimalik neid ütleme juba teisand tasandi aktsiaid hakata realiseerima, aga tänu sellele, et me niimoodi panime selle projekti käima. Ja see on üks võimalusi, mis on eesmeil, need protsessid, see võrgustik, mida me praegu teeme heas mõttes, eks ole, ta ei kao kuskile, see on meie investeering aja ja meie, noh, ütleme, aja ja meie materiaalsete vahendite, meie intellektuaalsete vahendite investeerimine igal ühel oma tulevikku. Nii et sellega tuleb arvestada ja seda noh, läbi mõelda, sellest aru saada ja sellega edasi liikuda, kuule sõbra. Nüüd ja lõpetuseks, aega on natukene jäänud, mis meid siis ootab ja mida meie ootame? Noh, osaliselt ma sellele juba vastasin. Oluline on see, et ootavad mahukad sihtprojektid ja need on, no võtame näiteks kas või sellised projektid nagu praegu on käivitamas, no on sisuliselt juba käivitanud Indias ühe osali riigis kolm projekti, võin öelda nii palju, et üks nendest on see on maht on alla natuke alla 1 miljardi. Üks nendest on ekotehnopargi ehitamine Indiasse, sellesse osariiki. Osariik sai sellest strateegilisest asjast aru ja ta saab olema siis India transporti arengu südameks Indias. Ja see asi sealt läheb edasi. See on mahukas siit projekt. Me saame sellest, mitte meie iga aktsionär isiklikult, aga meie projekt Global Transport Investment saab ettemaksu, millega ta käivitab need projektid, pluss ta saab ka finansseeritud oma püsikulud.
ja sellega väheneb nõnda nimetatud teiste rahavoogudes väheneb nende väikeinvestorite koormus ja on võimalik hakata teistele projektidele keskenduma. Sellepärast, et ees on veel suurte tootmiste ehitamine ja need edasi. Nii et igal juhul austatud aktsionärid, kolleegid, siin on palju mis see. Ja see, et need projektid seal käivitusid, annab meile lisa juurde, kergendab meie rahavoogude korraldamist peakontoris ja kapitalis. Ja küsimus on veel ka selles, et vaadake nüüd Abu Dhabi või siis ütleme Araabia ühinenud emiraatide projekt on veel mahukam. Ma ei hakka täpselt rääkima, igasuguseid on spekulatiivselt igasuguseid numbreid räägitud, aga oluline on see, et seal on tegemist sellise suure kompleksprojektiga kahe linna vahel, seal on üle 250 kilometri, 300 kilometrit on see vahemaa, et terve selle maa-ala välja arendamine, aga toetudes uue põlvkonna transportile. Näete, seal eespool ma rääkisin, et need kompetentsid on olemas, nad tõesti on olemas ja sellega hakatakse seal ka tegelema. Jällegi, selles projektis tuleb ka 5% ettemaks ja see tuleb ka Global Transport Investmentil ja need on rahad, mis lähevad ekotehnoparki, mis lähevad tootmiste arendamisse, projekteerimise arendamisse ja nii edasi. Nii et sellest on igal juhul kasu. Mis kasu on meil startivadest? No jah, näete, ma praegu sellest rääkisingi. Millel ja millistes projektides saame meie osaleda? Sellest ma ka siin rääkisin natukene eespool. Näete, siin on projektid. Võt nüüd ongi küsimus, millistes projektides ja millal. Kõik oleneb sellest, et kuidas üks või teine projekt saab valmis. Suureks takistuseks või noh, ütleme mitte takistuseks, aga selliseks piduriks on see, et ametnikud ikkagi on valves ja noh, niimoodi kuidagi ootavalt ja mitte eriti usuvalt sellesse, kuidas need arengud seal toimuvad. Aga igal juhul juba on huvi ja tahetakse minna vaatama, käega katsuma nii Eestist kui Soomest kui ka Lätist. Ja need asjad arenevad. Kus juures Euroopas on juba investoreid, te olete kuulnud ja sellest on ka räägitud, kes tõsiste summadega opereerivad ja nad on ka suunatud sellele, et reaalprojektide käivitamisele, ehk siis teatud pilootrasside välja ehitamisele. Nii et täna on raske öelda, mis on järgmine peale Indiat, peale Abu Dhabit, aga igal juhul kõik on tulemas. Ja sellest, mida see annab, ma juba rääkin. Ise olla sihtprojekti algatajad. No näete, vaadake, sihtprojekti algataja on sellepärast kasulik olla, et sa saad lähemalle, vaadake, kujutage ette nüüd, et sina ja mina ja veel keegi kaks meist, kes me täna kuuleme siin näiteks, Hannes, Aivar ja Vladimir Maslov või teie kolmekesi näiteks, Ivar Peterson. Võtsite kolmekesi ja algatasite projekti. Panite selle pundi kokku, ei hakkandki riskima ainult oma asjadega, oma aktsiatega, eks ole. Nii, ja tegite, leidsite siit selle investori ja eriti leidsite projekti, võt selle projekti, siit projekti, millega hakkate tegelema. See ei pruugi sugugi olla transporti, trass ainult ütleme, kas linna või ülikiirtransport. Sellega on veel, ütleme, liiklusega ei ole erilist probleem, aga mingisugune näiteks kaubaveotrass kuskil seal samas näiteks kas või Eesti põlevkivis. Täna seal konveier meetodil, ehk siis link konveier toob põlevkivi põletamisse või siis uutmisse, uutmisprotsessi uutmisahjudesse või reaktoritesse üliks tegemisel. Aga kui ma küsisin, et mida see, et hullu maja tähendab, et selle eksploatatsioon on nii kallis, et jällegi kaalutakse, et võibolla on lihtsam ja odavam vedada vagunites, eks ole. Nii et igal juhul
Kui kasutada Junitski viimaseid tehnoloogilisi lahendusi, see oleks märksa odavam vedada. Võib-olla, ma ei tea, ma ei pane pead pakul, aga on ka teisi võimalusi olemas. Nii et igal juhul on mida teha. Nii et ja see on kasulik, sellepärast, et saab kokku leppida, saab projekt kokku panna, aga selleks on kompetentsi tarvis, on tarvis kaasata spetsialiste, kes hakkab juhtima seda firmat, seda edasi viima, et vähe on ju ideest ja algatamisest oluline on terve protsess käima panna niimoodi, et see lõpuks saab valmis ja kuidas pärast seda eksploateerida, kuidas seda ja millal ja kui palju sealt kasu saab. Nii et protsess on suhteliselt keeruline, aga mingi teine äri ei ole lihtsam. Nii et selles mõttes on siin tohutu võimalus olemas. Nii. Ja kuidas ja kas me saame lähitulevikus 2007 investeerida? Ma sellest ka juba rääkisin, tõesti saame. Selleks ma ei näe mingisuguseid takistusi. See järgmine aasta ja veel 25-50 aastat ette poole on võimalik. Küsimus on selles, kuidas seda teha, millistesse projektidesse ja kus. Nii et loomisel on, see ei ole sugugi lihtne protsess, planetaarse, siis ülemaailmse või planetaarse assotsiatsiooni, investorite assotsiatsiooni, Skyway investoritele loomine käib tingimuste selgitamine, võimaluste selgitamine ja lähitulevikus, lähiajal tuleme sellega välja, hakkame seda ka arutama siin veel aktsionäridega. Nii et sellised on praegu protsessid, kulla kolleegid. Kas on küsimusi? Kui küsimusi ei ole, siis ma teeks viimase sellise etteaste näete. Tegemist on meil tegelikult tohutult globaalse protsessiga, planetaarsete projektidega. Miks? Tänapäeval me oleme kriisi ees, teaduskriis, kultuurikriis, hariduse kriis, tehnoloogiline kriis, sotsiaalne kriis, majanduslik kriis ja vaimne kriis. Aga on selleks ka arenguid ja vaadake, tehnoloogiline laad paneb käima terve selle meie ajastu, meie tsivilisatsiooni sammult viimased 2000 aastat põhimõtteliselt, kui mitte varem. Aga kaasas käivad jällegi omavahel, nad on põimunud sotsiaalne laad, kuidas see muutub, tehnoloogiline muutub sotsiaalne laad. Majanduslik laad toetab üht ja teist. Kui tehnoloogiline laad, ehk siis me läheme ühelt laadilt teisele, siis ka majanduslik protsessid muutuvad. Aga tänaseks väljakujunenud kriisid, nad on igal juhul nõuavad praegu ümber ehitamist nii majanduses, tehnoloogilistes suundades ja loomulikult sotsiaalne laad peab kaasa tulema. Aga et välja ehitada tulevikus põhimõtteliselt uue põlvkonna transport, käima panna transnet loogika, ehk siis paradigma on oluline kõigile sellele tulevasele arengule. Me peame astuma teisele vaimsele laadile. Ehk siis võtma aluseks vaimne laad, see ei ole veel usund ega ei ole kirik, eks ole. See on inimese suhtumine endasse eelkõige ja teiseks ja oluline on see, kuidas ta suhtub teistesse inimestesse, kuidas ta käitub, kuidas on, milline on tema tervis, milline on tema emotsionaalne tervis, kuidas ta liigub, kuidas ta areneb ja kas ta üldse areneb või ta ongi klammerdunud ainult materiaalsetesse asjadesse, materiaalsetesse probleemidesse ja sealt hakkavad välja kasvama teised probleemid. Nii et me saame. Ehk siis mida ma tahan öelda? Ma tahan öelda, et kui me suuname ennast, aga me suuname sinna ja see ei ole tähtis, kas Juhan, Jaan või Vladimir, mina saame sellest aru või ei saa, parem kui me saame sellest aru, et planetaarsed projektid, me ei päästa meie emakest maad, kui me seda ei arvesta, kui me sellele ei liigu, aga see me saame sinna liikuda siis, kui me vaimselt areneme, lähme vaimsele kõrgemale, teisele laadile. See ei ole tänase etteaste teema, aga lähitulevikus me ka sellest räägime, kuna see on oluline. Teisi sõnu, tulevases transportis vana vaimuga ei saa edasi liikuda. Ma tahaks niimoodi öelda, piletite müüda.
ja selle juurde me veel tuleme. Ma lihtsalt andsin sellise väikse vihje teile. Ja tänan tähelepanu eest. Küsimused? Nii, ei paista küsimusi olema. Täna on suhteliselt selline. No aga siis ongi niimoodi, et aeg on möödas. Tänan teid osalemise eest ja kohtumiseni. Aitäh!